Tere hommikut, kallis kogudus. Alustame tänast teenistust ja usaldame selle teenistuse Jumala kätte. Palvetame. Kallis Isa taevas, tänu sulle seda tänase vahva hommiku eest, kus on nii palju lund maha tulnud ja tõesti selline hea jõulutunne on südames. Issand, õnnista sina seda kolmandat adventi ja seda kogu aega siin tänasel koguduse teenistusel ja issand, ole sina meid juhtimas. Ova sina meie südamed ja et me tõesti võiks võtta vastu seda, mida sina tahad meile täna öelda ja aita meil olla avatud südametega sinu ees. Tänu sulle, Jeesus, selle aja ees siin ja kiitus sulle. Amen. Ülistame ees koos Jumalat. Hommikust ja tundub, et päris paljud on jäänud lumevangi või midagi, et aga minu süda on küll jube rõõmus, nii tähendab mitte jube rõõmus, vaid väga rõõmus, et nii ilus ilma nõues, see on nagu, kui kolm pühapäeva tagasi ise kõnelesin Jumala armu suurusest ja sellest, et me võime elada vabalt nagu süükoormast, siis ma ka väga igatsesin, et lumi võiks maha sadada sellel päeval ja huvitav oli see, et sama päeva ilis õhtul tõesti lumi sadaski maha natuke. Aga täna juba on mul tunne, et need fotod, mis sai siin näidatud, kui lumi oleks Jumala arm, ma arvan, et need täna saab päris palju ilusamad fotod juba sellest. Ja ma arvan, et see jätkuv Jumala arm, mis on uus igal hommikul ja päeval ja õhtul, ma arvan, see annab meile täna jälle põhjust lihtsalt tõesti ülistada nagu selleks esimene kord, sest see on nii imeline. Me alati avastame seda armu täiust ja Jumala olemuse täiust ja seda tema südame armastust meie osas. Ja me võiksime täna alustada seda teenistust sellise ülistusega, et me tõesti igatseme Jumalat, me ootame teda, me otsime teda, me ei laula neid sõnu niivõrd oma häälega, kuivõrd oma südamega. Ja see on minu julgustus igale ühele. Ja võtame lihtsalt selle aja, et ülistada püsti või istuli või käed üleval või mis iganes. Ole lihtsalt sina ja Jumal, otsi ja oota teda. Ja ma olen ühte asja näinud, et ma mäletan, kui ma ise olin noor taaspühendunud kristlane 17-18 aastane, siis ma käisin oma eelmises koguduses, meie noorte grupil oli selline asi, et kuidagi Jumal tegi sellised tööd, et tasapisi nagu kõik julgesid nagu ülistada nii, nagu mitte kedagi teist oleks ruumis ja laulda nii, nagu mitte keegi kuuleks. Ja see tegi meid kõiki nagu üksteise suhtes võibolla haavatavaks, et võibolla kui keegi vaataks sulle otsa, siis selleks nagu imelik. Aga tegelikult tänu sellele me kasvasime ka nende noortena nagu väga kokku. Tänu sellele võime me täna kogudusena kokku kasvada, kui me avame ennast Jumalale, unustame
heas mõttes nagu teised enda kõrval ja lihtsalt oleme temaga ja oleme siirad ja lapselikud ja plaksutame, tantsime, kuidas iganes Jumal sind juhib, nutame, põlvitame, mis iganes, lase ennast vabaks. Vabaduse Jumal on siin ja teda me ülistame. Kui
Amen. Nii, ja nüüd on siis ka teadata aeg. Et jõuluaeg on siukene väga tihe aeg, et hästi palju on tegevust ka koguduses igal pool ja meil on ka üsna parasjagu teateid, mis on toimumas. Et näiteks täna õhtul, siin on juba väikene näide sellest, mis võib õhtul juhtuda. Meil on siin suur, noored on vaeva näinud ja pannud valmis siukse lavakaunistuse siia. See ei ole siin ilma asjata, see on tänase õhtu tarvis, tuleb üks võimas jõulunäidend. Meil on siis teemaks i-jõulud, sellainen kaasaegsem versioon siis jõululoost. Et tulge kindlasti ja võtke oma lapsed kaasa ja lapselapsed. Et on lastele on töötoad ja erinevaid tegevusi ja kommipakid ja et saab väga vahva olema. Ja see on siis täna kell 5 kuni kella 7. Ja kolmapäeval on ka palvekoosolek. Palvekoosolekud hommikul kell 11 ja õhtul kell 7. Ja järgmine pühapäev on meil jõulupidu, koguduse jõulupidu. Siis me saame siin kokku ja kui hästi läheb, siis saate ka siis seda näidendit näha. Et kes laste jõulupeol ei näe, siis loodetavasti võtame noortega jõud kokku ja teeme selle ka siis ära. Et see on veel mõnes mõttes lahtine, aga püüame seda teha. Et sai nagu vaeva nähtud ja harjutatud, et ja siis järgmine on meil jõululaupäeval on ka teenistus meil eks siis ja mis ma mul on kõik sassis nüüd keliis ja jutustab pastor Tavo ja meil on ka noorte jõulupidu, mis toimub üks päev enne koguduse jõulupidu 21. detsember ja algusega 16.30. Ja noortel on tulemas ka talvelaager 30. detsembril kuni 2. jaanuarini. See toimub Kadrinas. See on, teeme koos Rakvere noortega, Karmeli noortega ühise talvelaagri. Ja tänane noortekohvik läheb ka noortekohviku tulu läheb nii-öelda ka selle noorte talvelaagri toetuseks, et seal erinevaid kulutusi on meil ja et siis me ei küll jõudnud siin, kuna meil siin oli nii palju muid tegemisi, võib-olla ei jõudnud nii palju oma küpsetusi teha see kord, aga seal on muid asju, mida süüa. Ja toetage siis noori, palun. Ja meil on olnud ka sünnipäevalapsi. Päris palju. Nii. Ja sünnipäevalapsed on siis Marju Jõgis, Riina Tamm, Rutt Tootsi, Tiiu Jõgis, Vaiki Tuul, Maiebe, Eremiebe. Vabandust, kui ma seda nime ei oska öelda õigesti. Aga väga palju õnnistusi ka sünnipäeva lastele ja palvetame ka nende pärast, mõne aja pärast. Nii, ja siis siin on veel juba teada, et külastage raamatuletti. Enne jõulu. Seal on kindlasti väga uusi raamatuid ja põnevaid raamatuid. Ja lapsed võivad minna pühapäevakooli, aga palume enne õnnistust ka lastele.
Issand, me täname sind laste eest. Sina armastad lapsi ja ka me armastame lapsi. Issand, õnnista neid ja hoia neid. Issand, lase neil kasvada sinus ja aita neil ka pühapäeva koolis saada teadmisi sinu kohta ja jätta meelde seda ka tulevaseks eluks, et nad ei unustaks sind ühelgi oma sammul sellel eluteel. Tõesti, ole neid kaitsmas ja varjamas. Ja õnnistage õpetajaid ja kes need siin pühapäeva koolis õpetavad, et nad võiks olla juhitud ja nad võiks tõesti võiks anda head sõnumit edasi sinust. Tänu sulle laste eest. Õnnista neid. Ole nendega tänu sulle. Amen. Ja paneme nüüd kokku ka tänase korjanduse. Ja laulame laul number 30. Võta nüüd Issandat. Nii, ja kui kellelgi on palve soove, siis võite neid välja öelda. Et siis ka võtame need palvesse ja palume nende eest. Kas on igatsus sõdames millegi eest palvetada? Palvetame nende laste eest, kes tulevad õhtul. Kas on veel midagi, milles palvetada? Noorte talvelaagri pärast võiks ka palvetada. Palvetame noorte pärast. Kui rohkem ei ole, siis palvetame. Kallisid ajas, me tuleme sõite ja me palume sinu kätte. Meie sünnipäeva lapsed, palun õnnista neid ja hoia neid. Ole neil ise lähedal ja
tõesti tänu sulle need kõikide aastate eest, mille sina oled neile kinkinud. Ja palun õnnista neid jätkuvalt ja et nad võiksid käia sinu teel ja sinu juhtimises ja kogeda sind järgnevatelgi aastatel ja et sinu arm võib olla nende üle. Tänu sulle nende eest. Issand, me toome sinu ette ka selle korjanduse, mis me oleme võinud kokku panna. Et õnnista sina seda, et see võiks olla sinu teenimistöö tarvis ja et see võiks katta kõik kulud, mis vaja katta ja isand, et see oleks õnnistuseks sinu riigi töö jaoks. Tänu sulle selle eest. Õnnista igat andjat ja issand, kui kellegi üle ka võimalik anda, siis issand, õnnista ka teda. Ole kõigile lähedal. Ja me toome sinu ette ka selle õhtuse laste jõulupeo ja issand, õnnista need lapsi, kes siia tulevad. Õnnista neid peresid. Issand, et keegi jätaks siia tulemata lihtsalt mingi tubeda põhjuse puhul. Et kõik võiksid leida tee siia ja kuulda midagi sinult. Ja tõesti, et see sõnum, mis me edasi anname, et see võiks puudutada igat söödant. Siin sina armastad need lapsi ja need peresid. Tänu sulle nende eest. Ja palume ka noorte talve laagri sinu kätte. Lihtsalt kui seal on ka sellised katsumused, et ei ole interneti ja jätame need aparaadid kõrvale, millest tavaliselt kogu aeg noored sees istuvad, siis issand, palun, et keegi jätaks tulemata sellepärast, et nad ei saa olla internetis või kuskil, et see ei oleks nende jaoks nagu probleem, et me võiks tõesti keskenduda seal laagris sinule ja pühenduda sinule ja otsida sind, et sina oleksid selles keskmes. Mitte mingid elektroonilised seadmed. See on tolle sina juhtimas seda ettevalmistust ja kõike seda noorte laagri osa. Tänu sulle selle eest, selle võimaluse eest seda teha. Kiitus tänu sulle, et võime usaldada kõik need palvesoovid sinu kätte ja ka need, mis on kuskil südames ja mis ei ole üles tõusnud praegu. Valju häälega, aga mis südamest tõusevad sinu poole, issand. Palume, et sina tõesti võtaksid need ja kuulaksid neid ja vastaksid nendele palvetele, nendele igatsustele. Täna võtta ükski palve ja sinule kuulmata. Kiitus sulle. Täname sind Jeesuse nimel. Aamen. Ja nüüd on jätel meile üks tunnistus. Ma siis istun. Tere, hommikust ka minu poolt. Miks ma istun, on lihtsalt see, et ma tegelikult täiega kardan lavasid, et siis ma olen endal natukene vähem närvi sees. Aga minu tunnistus on täna natukene teissugune sellepärast, et ma lihtsalt ei räägi siin ees, vaid ma soovin teile ka midagi näidata. Ma loodan, et Janna saab hakkama, see on tema jaoks ka veidikene uus süsteem. Aga jõulud on selline aeg või nagu üldse detsembrikuu, kas kõik mõtlevad inimestele, kes nende ümber on. Tihti mõeldakse ka just möödunud aastale, mis on saavutatud, mis on toimunud, tehtud, juhtunud. Kõigele mõeldakse järgi. Ja tihti märgatakse üksteist rohkem ja üksteise vajadusi ja teiste inimeste vajadusi, kes meie ümber on. Ja mina räägiksingi siis, või nagu tunnistaksingi täna sellistest asjast nagu aeg, armastus ja sõprus, sest et need kolm asja on mulle olnud tohutult olulised, nagu jah, eriti sellel aastal, sest et see aasta on olnud väga nii-öelda hull, sest et ma poleks elu sees arvanud, et midagi sellist võib juhtuda. Mul on üks hästi tark noorsõber, kes ei tohiks üldse nii tark olla, arvestades tema panust. Ta võib olla 12 või 13. Ja tema ütles nii, et ma kurtsin talle üks päev, et ma vaatasin, et kõik mu nagu sõbrad on kuidagi muutunud, et
need, kes olid varem sõbrad või nii, et tervesse seltskond, kõik need inimesed minu ümber on niivõrd muutunud, et ma ei saa aru, mis toimub. Sest et tegelikult teadlas on välja uurinud, et iga 7 aasta tagant inimese sõpruskond vahetub. Ja see tuleb välja 12 aastase suust, ta ei tohiks sellised asja teada. Aga Janno, paneme esimese slaidi siis. Sa võid lihtsalt noolega, jah, just. Et mis on sõprus, et me oleme tihti nagu maailmal ja piiblil on 2 eri arvamust sõprusest. Maailm võib näha sõprus kui lihtsalt inimesi, kes hoiavad sind funktsioneerimas, inimesed, kes lihtsalt on sinu ümber, keda sa näed iga päev ja kes on oletatavad sinu sõbrad, kui nad ei mõtle, nagu, mis sügavamalt on. Ja ma näitan teile täna paari ikka sellist väikest klippi, et need tegelased võivad tunduda sellised kohmakad ja omanäolised, aga tegelikult nad sobivad sinna täpselt sellistena, nagu nad on, täpselt nagu meie elud sobituvad Jumala plaani sellistena, nagu me oleme. Ja seal on väikesed ingliskeelse kirjad juures, nii et ma loen need nagu eesti keeles ette, nii et Janno soovid selle video mängima panna. Ei, pane tagasi, pane see video aga mängima. Ja. Mis on siis sõber? Sõber on keegi, kes alati teeb sulle komplimente. Sa oled lahe. Sõber on keegi, kes alati rõõmustab sind, kui sa oled kurb. Sõber laseb sul aegajalt võita. Sõber mäletab sinu sünnipäeva. Sõber on keegi, kellega on alati rõõmus koos olla. Sõber paneb sind alati naeratama. On tore omada sõpra. Need väikesed videod on tehtud ühe algklassid õpetaja pool, kes siis õpetas oma lastele erinevaid asju ja siis üks päev joonistas neile sellise multika nagu pärast seda kõik nõudsid, et ta kogu aeg joonistaks. Aga lähme siis edasi. Mida ütleb siis piibel sõpruse kohta? Sa võid veel edasi panna. Ma otsisin siis 2 kirjakohta, mis mulle hullult meeldivad. Ei ole olemas suuremat armastus kui see, et keegi annab elu oma sõprade eest. Ja teine kirjakoht on, et armsad, armastagem üksteist, sest armastus on Jumalast ja igaüks, kes armastab, on sündinud Jumalast ja tunneb Jumalat. Ja see viibki mind siis edasi teise nii-öelda suurema teema kohta. Ei, pane üks tagasi, see oleks ikka võimata liiga palju. Jah. Et mida tähendab see armastagem üksteist? Ja siin tuleb siis suur tunnistuse koht minul, et mina kuulun siis sellisesse asja nagu Eesti õpilasesinduste liit ja see on siis selline väikene organisatsioon, kus siis nagu kõik, kus on nagu kõige aktiivsemad nii-öelda sellised õpilased ja nende esindajad, kes siis nagu peaksid või meie ülesanne on siis esindada õpilasi nende arvamusil allalaen ja nagu tervel riiklikul tasandil. Ja kui ma olen nende inimestega, nende aktiivkonnaga, seal on siis nagu, kui me muidu kutsume 8 suureks ürituseks kokku nagu õpilasi üle Eesti, siis seal on ikkagi nagu need inimesed sellised, noh, mis meid on, seal võib-olla 100 tükki, kes on nagu kogu aeg aastaringselt tegutsevad, meil on töögrupid ja kõik sellised. Ja kui me oleme nendega koos, meil oli just eile oli jõulupidu, ma tunnen nendega sarnast armastust, nagu ma tunnen siin, kui ma olen koguduses. Aga see murrab minu südant sellepärast, et ma tean, et nemad ei tunne Jeesust. See teeb mind nii tohutult kurvaks, kui ma olen nendega. Ja kui ma vaatan, kuidas nad kõik üksteist armastavad, kuidas neil on juba see igatsus teenida, aga nad teenivad üksteist, nad teenivad teisi õpilasi, nad teenivad inimesi ja nad ei järgne Jeesust, nad ei tea, mis tunne on teenida Jeesust. Ja see murrab alati mu südant. Aga see on nii võrratu nagu, kuidas me saame üksteist armastada. Ja ma näen nendel, kuidas nad teevad sellised päikeseid tegusid üksteisele. Näiteks just eelmine nädala vahetus, ma olin jälle nendega, sest meil oli üks erakorraline kokkusaamine. Ja
ma tohutult tahtsin midagi teha, sest et on jõulud ja kõik mu sõbrad, keda ma näen võib-olla kaks korda aastas, no mina olen neid loomulikult rohkem, sest ma ise tegutsen seal nii palju ringi, aga keda muidu me näeme, tavaliselt näemegi nendega inimestega võib-olla kaks-kolm korda aastas. Ja ma tahtsin midagi teha neile, sest et nad on nii olulised mulle olnud ja nii armsad. Ja noh, jõulud ka ja ikka võiks midagi teha. Ja siis ma istusin kella kolmeni niimoodi, et mul oli kilekott, annekese sellised väikesed šokolaade. Müüja vaatas mind päris imelikult, kui ma olen kaks suurt karpi asja neid oma olen. Et olid annekese šokolaadid, oli auguraud. Auguravaga lõin sinna pakendisse augu sisse, pani lindi külge ja siis sinna lindi külge väikese kaardi, kus oli siis minu kirjutatud väike jõululuuletus. Ja siis ma läksin sinna koosolekule ja jagasin kõigile neid šokolaade. Ja siis pärast, nagu alguses keegi ei jäänud midagi, aga pärast kõik tulid ja kallistasid ja nad olid rõõmsed ja mõni isegi nuttis, sest nagu see oli nii väike asi, aga see tegi neile nii palju rõõmu. Ja nagu samamoodi, kui meie armastame inimesi enda ümber, nagu siin on kirjas, lapsed, ärgem armastagem sõnaga ja keelega, vaid teoga ja tõega. Ja nagu tegudes armastumine, see on nii oluline. See ei pea olema midagi suurt, et su sõber nutab sulle kolm päeva, et tema tahab hullult omale suurt uhket Ferrari autot ja siis sa lähed ostab talle Ferrari, et see ei pea olema midagi sellist. Ka kõige väiksem selline, lähed näiteks kellegi juurde, lähed näiteks Mariuse juurde, et Marius, sa oled täna nii tubli olnud. Juba see teeb tegelikult suurt rõõmu inimesele ja Marius, sa tõesti oled täna tubli olnud. Et sellised väikesed teod on nii olulised tegelikult. Alguses me ei pruugi seda märgata, aga kui me tagasi mõtleme, siis need on just sellised asjad, mis jäävad meile meelde. Ja pane üks edasi, siis siin on teine video. Kurb. Kalli. Rõõmus. See ongi lihtne näide, kui lihtne on tegelikult kedagi armastada teoga. Nagu see ei pea olema midagi suurt. Enam edasi. Tudum-tum-tum. Ja nagu kõige suurem tegu ja kingitus teisele inimesele ongi tegelikult sinu aega armastus. Sellepärast, et need on kaks asja, mida sa tegelikult ei saa tagasi. Sest et see aeg, mida sa kellegile kingid, me ei tea, kui palju aega meil kellegiga on. Me ei tea, kui palju aega meil endal alles on. Ja see on nii tegelikult, noh, see võib olla kohati hirmutav, kuid nagu samamoodi liidus ma näen seda, kui ma tean, et ma näen neid kaks korda aastas ja ma tavaliselt tean, et need üritused on kolm päeva, see on kõik, mis mul nendega nüüd järgmised pool aastat on, kui me just ise kusagil kokku ei saa või ise midagi koos ette nagu ekstra ei võta, mida suht tihti on raske teha, sest kõik elavad Eestima eri otsades, siis ongi see aeg, mis me koos veedame, see on meile kõige suurem kingitus üldse. Sest et see on tõesti asja, mida me ei saa tagasi. Ja siis siin ma leidsin selle kirjakoha ka, et teie, kes ei tea, missugune on homme teie elu, teie olete ju aur, mida on hetke näha ja siis see haihtub. See on tõesti tõsi. Isegi suvel noorte sellel suurel konverentsi piiblipäevad räägiti sellest päev enne homset. Meil on ainult päev enne homset, ehk siis tänane. Me ei tea, mis homne toob, me ei tea, kas üldse homne tuleb. See on tohutu asi, mida tuleb hinnata. Pane edasi. Pane see video algusesse, sa enne katsetasid, kas see mängib. Näe seal see riba, see pikk riba vajuta see hästi algusesse. Jah, sinna kusagi. See video siis räägib sellest, kuidas on raske näiteks hüvasti jätta. Samamoodi on ka meil, kui me teame, et me näeme alles poole aasta pärast. Oota. Ma jään sind igatsema. Mina sind ka.
Ära unusta mind. Mitte kunagi. Ja kui sa nüüd paned veel edasi, siis tõesti sõber on üks aare. Sõbra armastus on nii tohutu suur. Ja Jumal tõesti kasutab sõpru meie elus väga palju ja meid enda sõprade elus. Sellepärast, et Jumal võib täiesti, ta kõneleb läbi inimeste, ta kõneleb väga palju läbi inimeste, mitte ainult, kuid siiski päris palju. Ja sa kunagi ei tea, millal võib Jumal just siin kasutada ja kõnetada mõnda sinu sõpra läbi sinu oma sõnadega. Ja ta kindlasti juhatab neid või juhatab läbi sinu sõprade just sind. Ja annab neile selle kindlustunde, et nad ei tunneks ennast üksi, et nad näeksid, et nad tõesti on armastatud. Eriti just nagu, ma ei tea, noorte puhul on kindlasti see, et meil on väga palju mitte kristlastes sõpru. Ja tõesti see on nii oluline kõikidele noortele, et nad tunneks, et nad ei ole üksi ja nad tunneksid, et keegi hoolib. Ja Jumal nii palju kasutab just meid, et seda tunnet anda neile, sest et kogu üle, need, kes ei tunne Jumal, on kipuvad olema päris tihti sellised, kuidagi hukka mõistvad ja kohati eelarvamustega ja nii, ja see võib noortele väga palju haiget teha. Ja kindlasti ta õpetab meid läbi meie sõprade ja meie sõpru läbi meie ning tutvustab ennast elavat Jumalat tutvustab teistele läbi sinu. Nii et see on kindlasti üks väga oluline. Ja kui sa paned nüüd meie viimase mullikese, siis ma täiega tahtsin teid tänada siin sellel aasta viimasel päeval, et te olete olnud nii suur osa, et te olete olnud ka minu sõbrad ja minu pere. Ja siis seal on see viimane video, mis siis näitab siis, kuidas mina ennast tunnen siin. Tõesti, mina tulin siia sellise tundega, et ma ei tea, mis ma siin teen ja noh, esimesed kokkupuuted ei loomikult noortekal, kus kõik tulidki niimoodi, et suur naeratus näo oli, et tere! Ja siis ma ei saanud alguses mitte midagi aru, aga nüüd olen mina samasugune naeratav natukene lolli välimusega. Topu. Võt, aitäh! Ära põgene kuhugile. Palume kogudusega õnnistus sulle sinu töödes ja toimestusse seal liidus, kus oled ja lihtsalt sirutame oma käed ja õnnistame jätet. Kallis Jumal, me tõesti õnnistame jätet sinu last ja seda tööd, mida sina teed tema sees ja seda tööd, mida tema teeb seal teiste noorte keskel, kes ei ole kristlased või kes ei tunne sind. Lihtsalt ma palun, et tõesti sina võiksid jätet juhtida ja see jätet saab olla valguseks seal nende noorte keskel. Tänu selle eest, mida ta on juba saanud teha nende südametes ja mida sina oled saanud ka teha jätte südames. Et sa oled tema südame pand põlema nende noorte pärast. Lihtsalt tänu sulle, et sina oled teda tõesti kasvatanud ja juhatanud ja pannud sinna, kus ta on. Lihtsalt õnnista teda ja ole tale hästi lähedal. Lihtsalt olgu sinu püha vaim tema ligi ja juhtimas teda igal sammul. Tänu sulle tema eest. Amen. Ülistame veel Jumalat ühes koos. Ma arvan, et on tänu põhjust, miks Jumalat kiita ja anname teile selle tänu. Saame ülistada kahe laulu jooksul, aga esimese ja teise laulu vahel ma lühidalt tahaks jagada ühest asjast, mis on olnud mõnda aega juba minul ja Taavol ja juhatusel mõttes, et natuke rääkida sellest, kuidas, mida on Jumal vahepeal teinud nende jalgpallipoiste eludes. Aga kõigepealt ülistame ja
laulame sellest, et Jumal on elav. Amen. Teeme aplausi Jumalale selle eest, kui hea ta on, mis ta teinud on, et Jeesus ei ole mitte ainult surnud meie eest, vaid ta tõusis ka üles ja
Ja võite korra istet võtta. Ma lihtsalt lühidalt jagan ja siis kohe ülistame edasi. Tõesti nagu me oleme palvetanud nagu sageli, et või noh, me oleme lihtsalt näinud, et Jumal seda niimoodi sätib vahel, et teenistusele inimesed nagu planeerivad, kes vastutab muusika eest, kes sõna eest. Ja siis me näeme, et mingid asjad lähevad kokku ja mina ka nagu tuli hommikul meelde, et ma ei ole rääkinud tükk aega nendest jalgpallipoistest, kelleni me suvel jõudsime, kellega me oleme nüüd edasi töötanud ja et Jumal on nendega töötanud ja siis mulle nii meeldis, et see laul siia sattus sellepärast, et kui siin on see, et vaelane on murtud Jeesuse jalgel ja võit, Jeesuse võit on surma kustutanud, siis tegelikult oli nii, et suvel veel mõni tund enne seda, kui me läksime esimesi kadunuid otsima jalgpalliväljakutelt, siis me olime, istusime mina, Aimar, Kaur, Sven ja siis jalgpalli nagu üle eestiline tööjuht Kuldar Kaljuste ja siis veel paar poissi, kes on ristilt tulid kaasa ja istusime Nõmme suusahüppetornis väiksemas, sinna me võisime minna. Ja saime seal olla ja lihtsalt ülistasime, otsisime Jumal, et me üldse ei rääkinud jalgpallist, lihtsalt olime kõik natuke väsind. Meil oli seljad, aga ma ei tea, mis üritused, suvekohvikud ja asjad ja Kuldar oli ka teinud igasugu laagreid. Ja me olime nagu väsind veidi, aga me palusime Jumalale ennast täita ja me teadsime, et me igatsus on olnud jõuda uute kadunud noorteni siin piirkonnas. Ja me ühel hetkel nagu saime aru, et me peame nagu saatana kinni siduma. Et me tunneme nagu seda, et siin linnaosas on palju pimedust, muidu me ei räägiks sellest, et see on vaja Kristusele võita. Ja tuli meelde see koht, kus Jeesus ütles Peetrusele, et sina oled, Jeesus pani talle hüüdnimeks Peetrus, see tähendab kalju, ja sinu peale ehitan ma oma koguduse ja põrgu väravad ei saa sellest võita. Mulle nii meeldib see koht sellepärast, et see näitab, et meie murrame sinna sisse, kus on vaelase territoorium Jeesuse väega. Ja me ka nagu sidusime kuradi kinni palves ja sellises nagu sõitlemises ja võitlemises ja see oli nii huvitav ja kui me käisime nagu tervese nädal ringi, siis me nagu kuidagi minu peas oli see, et ma teadsin, et saatanel ei ole praegu mingit võimu, et me tuleme Jeesuse väega ja ta on lihtsalt teen lahti ja me jõudsime, võibolla olete kuulnud, tegelikult oli üldse nagu 40 või rohkema nooreni nagu väga paljudeni. Muidugi me teadsime algusest peale, et me saame keskenduda pärast palju väiksemale hulgale neist, et pigem külvata neisse paari lähedamasse nagu Jeesus. Tal oli palju jüngrid, tal oli 12, 70, veel rohkem oli inimesi, kes esid järgi, aga kolm oli, kelle seda väga tugevalt külvas ja tegelikult kogudus sai rajatud ja kogudus kasvas. Ja nii ongi olnud, et enne teenistust, kui veel mõtlesin nende poiste peale, siis nagu tahtis pisar silma tulla, sest ma tunnen nagu Jumala südant nende pärast ja ma näen praegu, me oleme käinud iga kuu vähemalt kord või kaks nendega kokku saamas ja mängimas sügisel isegi õnnestus vahel nii spontaanselt nagu rohkemgi käia. Me oleme saanud neile, nad on käinud, osad on noorte õhtutel käinud ja nad igatsevad, tahavad kokku saada. Nad on nagu Jumala suhtes natuke nii, et vahel nagu jooksevad riietusruumist ruttu ära, sest nad teavad, et Ints ilmselt reklaamib mingit noorte üritust, aga nad tahavad ikka kokku saada ja võibolla ongi see, et Jeesus on nende jaoks praegu jalgpalli väljakutel ja lihtsalt meie tunnistuses. Aga ma tean, et Jumal on nad valinud ja kutsunud ja me lähme edasi usus, mitte hetke olukorras. Ja praegu need poisid ei ole veel keegi võtnud Jeesust vastu, aga ma tean, et nad saavad seda tegema. Ja lihtsalt, mis on nagu see koguduse praktiline pool, et kui ette ka rääkis sellest armastusest ja ajast ja sõprusest ja sellest, et kogudus on perekond ja ma arvan, et kogudus ei peaks olema perekond ainult nendele, kes nagu käivad siin majas või nendel üritustel, siis nende poistega seoses on üks väga lihtne võimalus näidata koguduslikku armastust välja ja see on see, et kui me jaanuaris on jälle kogunemine, siis minu üleskutse on see, et kogudusest äkki oleks paar inimest, kes oleksid nõus poistele valmistama nagu õhtusöögi siia ja võibolla mingi koogi ka.
kogu lugu. Nii et kui nüüd tekis palju inimesi, kes oleksid valmis seda tegema, siis on mul hea meel, et meil on olemas need söögi- ja koogitegijad jaanuariks, veebruariks, märtsiks, aprilliks ja maiks. Et teiega aitäh teile. Me saame vähemalt iga kuu kolmandal nädalavahetusel kokku reedeõhtuti ja laupäeviti ja ei, laupäeviti. Laupäeva pärastlõunal ja pühapäeva pärastlõunal. Aga võib-olla natuke tihemini proovime ka käia. Poisid tahaks rohkem olla koos. Ja ma usun, et nad on näinud, et see on rohkem kui jalgpallitöö, et tegelikult me saame olla ise eeskujuks ja sammult juhtida neid kasvama meesteks Jumala südame järgi. Ja rahaliselt on niimoodi, et me panustame ise nendega, kes me teeme, mina, Aimar, Sven, Kaur, Fredi. Fredi on ka liitunud nüüd, kes kui olete näinud uus poiss, kes mängib trumme. Et ja me meil on nagu ühe korra taks päris kõrge, me laagri spordi, mitte nagu kuuse spordiallis, vaid sellest kooli kõrval oleva spordiallis. Saame kokku ühe korra hind on 40 eurot ja kui me mängime kaks korda ühel nädalavahetusel, siis see on 80 eurot, aga koguduse juhatuses oli meil ka asjast juttu ja natuke kogudus toetab, aga samas me tahame poistega ise panustada, sest piibel ütleb, et seal, kus on su aare, seal on su süda. Ja need kohalikud poisid ise on valmis panustama ja see on nagu väga armas, nii et aga tahtsin lihtsalt öelda, et praeguse seisuga ei võta see ka koguduselt palju ressurssi, et võib-olla natuke. Ja sarnast asja siis me teeme veel märjamal ka, aga see on täitsa teine lugu. Ülistame veel ja julgustan püsti tõusma ja andma kogu oma süda ja olema valmis võtma vastu Jumala sõna. See on päris selline tuntud laul. Ja võib-olla üks huvitav lõks, mis võib olla, on see, et lihtsalt minna kaasa selle viisiga, nende sõnadega, sest me oleme seda palju teinud. Aga täna Jumal küsib just praegu sult, kas sa päriselt igatsed mind või sa ainult laulad. Ja minu julgustus sulle on, pigem laula südamega kui sõnadega ja igatse Jumalat, näita seda südame igatsust talle.
tänu sulle Jumal selle hommiku eest ja selle eest, mis sa oled täna seni kaua siin saanut teha. Tänu sulle Jumal selle armastuse ja selle igatsuse sellise õhkkonna eest, mis on siin paigas, ja ma palun lihtsalt, et igaüks praegu võiks kuidagi liikuda selles, et lihtsalt vaadata sinu peale ja tõesti lasta läbi endast see sõna, et me igatseme sind ja me tahame armastada neid inimesi meie ümber, neid sõpru, kellega sa oled meid kokku viinud, keda me näeme päevast päeva. Me tahame lihtsalt uuesti igatseda sind ja anda tõesti ennast kuidagi üle jälle. Palun näita meile järgmisi samme täna ja palun lihtsalt ava meie süda. Juhi seda teenistust edasi niimoodi, et see sõna võiks langeda heasse pinnasesse, et see ei peaks minema tuulde ja kaduma lihtsalt nii kui uus nädal algab. Tänu Jeesus. Amen. Võite istuda. Mul on hea meel olla kantslis teie ees teist korda tegelikult. Eelmine kord oli päris pikka aega tagasi. Juba rohkem kui aasta tegelikult. Ma ei teagi, kuidas aeg nii kiiresti on läinud. Mulle väga meeldib see teenistus siiamaani. Ja tegelikult ma isegi ütleks, et jutlus on juba peetud. Et ma arvan, et jätte see, mis jätte jagas, et see on võib-olla asja tuum. Et tegelikult minul on täpselt samad asjad nagu südamel. Ja võib-olla ma saan lihtsalt nagu siduda ära jätte jutuga mingid asjad ja võib-olla nagu kommenteerida mingid asju. Ja ma tõesti igatsen, et kui me praegu lähme siit ära, et siis ei läheks asjad nagu samamoodi enam edasi. Et ma tean, et meil on igaühel sellised nagu rutiinid ja asjad, mis algavad kohe homme jälle uuesti peale. Aga mis siis, mis me siis praegu saaks teha? Mis me saaks praegu teha niimoodi, et asjad võiksid nagu edaspidi minna teistmoodi edasi, kui me tahame mingid muutusi? Kui paljud teist eelmisel pühapäeval olid siin? Rahvast oli igatahes päris palju, aga oli ka muud rahvast. Et siin eelmisel teenistusel oli siis Hollandist kõnelemas üks Gordoni nimeline mees, ja kes oli profet, kes on siiamaani profet, ja ta kõneles siin siis, ja eelmisetel päevadel, siis laupäeval ja reedel oli siin olnud Healing Roomsi konverents, kus nad siis terve päev läbi õpetasid ja teenisid. Ja mulle väga meeldis see eelmine teenistus ja see, mis ta jagas. Ja ta rääkis põhiliselt, et kuidas olla Jumala plaanis ja kuidas kuulda Jumala häält. Ja ma arvan, et see on nagu päris meile kõigile väga selline kõnekas, et me tahaks nagu, et me võiksime rohkem kuulda Jumala häält, et me võiksime kindlalt teada, et me oleme tema plaanis, et me lähme edasi, et see elu, mis me elame, et see ei ole kuidagi ära visatud aeg või lihtsalt selline asi, mis läheb mööda. Ja väljakutse ongi täna see, et me vaataksime, kus on meie fookus. Ja ma vaatsin, mida tähendab fookus. Fookus on see, et see on kiirte koondumispunkt. Ja see on see, et fotoaparaadil on see fookus, on siis see, kus pilt läheb teravaks, kus ta läheb selgeks. Et ma tahaks, et me täna vaatame, kui me mõtleme, et meie elu on nagu fotoaparaat, siis et kuhu me vaatame üldse sellega ja kas see on fokusseeritud. Ja eile õhtul oli meil siin ka noorte õhtu ja me rääkisime natukene ühtesid siin asju, mida ma tahaksin täna ka uuesti esile tuua. Et loen ühe kirjakoha teise Korintuse neljandast peatükist, salmid 15-18. Kõik sünnib ju teie heaks, et arm üha enamate inimeste tänu kaudu rohkenedes kasvaks Jumala austuseks. Seepärast me ei tüdi, vaid kuigi meie väline inimene kulub, uueneb seesmine inimene ometi päev päevalt. Sest see praeguse hetke kerge ahistus,
saavutab meile määratult suure igavese au, meile, kes me ei pea silmas nähtavat, vaid nähtamatut, sest nähtav on mööduv, nähtamatu, aga igavene. Ja tegelikult Paul räägib siin enda fookusest ja ta räägib kristlaste ja koguduse fookusest, kus see peaks olema. Ta ütleb, et meie ei pea silmas nähtavat, vaid nähtamatut, sest nähtav on mööduv, nähtamatu, aga igavene. Ja me rääkisime eile noortega sellist, küsisime, milline on nende inimeste fookus, kes meie ümber on, näiteks koolis, näiteks tööl. Ja mina pakkusin välja, et enamik inimesi, tegelikult neil ei ole isegi võib-olla väga fookust. Et kui küsida, et mis on su elu mõte, ei tea, mis sa peaksid nagu saavutama, ei tea. Ja noorte seas levib siukene jolo siuke mentaliteet, et you only live once, ehk siis see, et see nagu sellega võib tegelikult ükskõik mida mõelda, aga tavaliselt, mis sellega kaasneb, mõeldakse seda, et lihtsalt naudi praegust hetke, unusta kõik muu ära, lihtsalt ela mõnes mõttes nagu ise endale, pidutse täiega, proovi kõike, et ära lase mitte midagi endast mööda, lihtsalt proovi kõike, mis sa vähegi suudad ja lihtsalt maksimum. Ja tegelikult see tundub päris paljudele ahvatlev, et kui ükskord sureme vahet pole, ju siis lihtsalt naudime täiega. Ja see on tegelikult see tähendab seda, et meil ei ole nagu fookust kuskile kaugemale suunatud, me lihtsalt lähme kaasa, millega iganes veel parajasti, mis iganes meid ümbritseb. Et kui meil on sõbrad need, mis meid tõmbavad, siis me sinna vooluga lihtsalt lähme kaasa, me ei kasuta eriti palju oma vaba tahet, et kuskile, et midagi nüüd ise siin teistmoodi otsustada või mõelda, lihtsalt lähme kaasa ja tegelikult meil ei ole nagu fookus kuhugi kinnitatud. Ja no ma usun, et täiskasvanuna, kui on juba mingi vastutus, kui sul on kas või juba tüdruksõber, kui sul on abikaasa, kui sul on perekond, kui sul on töökohustused, siis mingid asjad vastutus ja kohustus, see juba nagu natukene võtab sellist mõtteviisi maha, ei saa enam päris niimoodi mõelda, et suva kõik ja et mingid asjad juba sa pead vaatama, okei, siin ma pean natuke arvastama ikka, mida ma teen ja natuke mõtlema pikemalt ettepoole. Ja me saame aru, et okei, see ei ole väga hea viis ilmselt, kuidas nagu terve elu elada. Et mingi fookus meil peaks olema. Siis teine viis, kuidas vaadata, on niimoodi, et me mõtlemegi nagu tuleviku peale. Me mõtleme enda tuleviku peale, et haridus on oluline, meil on vaja kindlasti korralikult õppida, olla disiplineeritud ja meil oleks vaja mõelda enda tuleviku peale, et kuidas ikka meie perekonnal oleks kindlustatud elu ja meil oleks hea kodu ja ei oleks mingit probleeme, kuidas me püsiksime hästi ja kuidas kõigil oleks nagu, et oleks võimalikult selline mugav elu ja hea töökoht ja piisavalt raha, et toime tulla, et oleks veel ülegi. Ja ma olen nõus, et seda me nagu juba väärtustame. Me saame aru, et okei, see on parem panna enda fookus kuskile natuke kaugemale, mõelda enda tuleviku peale või inimeste tuleviku peale me ümber. Aga tegelikult lõppkokkuvõttes on see täpselt sama mõtetu. Et tegelikult meile meeldib niimoodi mõelda, aga lõpude lõpuks, kui elu ära lõpeb, siis on ikkagi need kaks muutuvad võrdseks, sest tegelikult selles ei ole midagi, mis jääks kestma. Ja Paulus pakub välja nagu veel kaugema fookuse. Ta ütleb, et minu fookuses on nähtamatud asjad, mitte nähtavad asjad. Et ta peab silmas nähtavat. Ta põhimõtteliselt ütleb, et ma vaatan neid asju, mis on nähtamatud, mitte neid, mis on nähtavad. Päris huvitav, mida ta üldse mõtleb, et kuidas ta vaatab neid asju. Ja ma käisin kunagi kergejõustikus ja mul oli kaks treenerit. Üks treener oli selline, et tema oli nagu üsna hästi rahul minuga. Et mul oli nagu annet, ma läksin kuskil 10. klassis, läksin tagasi, mul oli loomupoolest selline kiire jooksu and nagu. Ja siis tema oli selline, kes ütles, et jah, väga hästi tubli. Ja teine treener oli selline, kes alati tõi välja, et kus saaks veel paremini. Ta alati ütles, et mida saaks nagu veel paremini teha või et kus, et ta siin ikka see ei ole päris nagu hea. Ja samas ta ei olnud kunagi selline, et ma pole sinuga kunagi rahul, sa ei ole piisavalt hea, vaid ta alati nagu, et kuule, ma olen väga hea, aga natukene nagu, et saaks natuke paremini veel.
Ja minulle meeldis see teine treener alati selle poolest palju rohkem, et minu eesmärk oli, mul fookus oli selle peal, ma tahtsin kõige paremaks jookseks saada. Ma tahtsin treenida, ma tahtsin harjutada, ma tahtsin areneda. Mul suva, kas ma olen praegu hea või mitte, ma näen, et mul on vaja veel kõvasti areneda, ehk siis teeme tööd ja ma tahan jõuda edasi. Ja mul ei olnud eriti palju kasu sellest treenerist, kes ütleb mulle, et jah, ei, täitsa hea, tubli. Et sest tema ei annud mulle nagu mingisugust viisi, kuidas nagu edasi minna. Ja samamoodi ma ei tahaks nagu täna olla teie ees siin kõneledes see, kes ütleb, et pole hullu, et kõik on hästi ja lähme edasi. Ja samas ma ei taha olla see, kes mõistab hukka ja ütleb, et kõik on halvasti ja et ma ei ole rahul ja midagi, et Jumal ei ole teiega rahul ja kõike. Aga ma tahaks, et ma saaksin midagi kuidagi julgustada teid edasi minema. Niimoodi, et näidata, et kuule, meil on veel vaja tööd teha, me saame veel parandada midagi. Ja mind väga puudutas see asi, mida Jette jagas. Ja see ongi tegelikult, mõnes mõttes ma võib-olla räägin mingitest asjadest, mis on praegu meie noorte töös nagu üleval. Kaks asja on põlemine, mis oli meie teema juba suve noortelaagris ja sarnane teema tuleb ka talvelaagris ja teine on kaastunne, see millest Indrek on rääkinud ja millest Jette praegu rääkis. Ja ma lihtsalt igatsen, ainuke point, mis mul täna on, lihtsalt katsu läbi, kas sinu fookus, millel see on, kas see on nendel asjadel, mis lähevad mööda, sest et see juhtub meil alati, kui me jääme mingisugusesse rutiini kinni, me lähme kaasa mingite asjadega, mis me ümber toimuvad, aga millel on meie fookus? Ja mis takistab, et meil see fookus võiks olla uuesti selle peal, nagu Jeesusel oli? Sest mind hämmastab lihtsalt see, kuidas mitmes kohas evangeeliumites on kirjas, kuidas Jeesus nägi rahva hulka ja tal tekkis kaastunne nende vastu. See on midagi teistsugust, see on midagi sellist, mida inimesel lihtsalt ei teki. Et kui ma kõnnin kuskil linnas ringi ja kui ma ei ole nagu vaadanud tükk aega juba asju läbi Jeesuse pilgu, siis see, et ma näen inimesi, kes elavad täiesti mingisugust elu, mis läheb täiesti vales suunas, see jätab külmaks nagu. Ma võib-olla tean küll, et jah, et ega nad ilmselt ei ole väga heal teel ja eks ikka Jumal tahaks nendeni jõuda ja eks Jumal ikka armastab neid. Aga see ei jõua kohale nagu, see ei pane tegutsema, see ei pane nagu murduma. Ja Jeesusel oli alati see pilk, ta nägi rahva hulka ja ta tundis kaastunne, et see kaastunne ei ole lihtsalt selline pehme, kerge tunne. Kunagi Peep Saar rääkis mingisuguses seminaris sellest kaastundest ja ta tõi selline näite, et tõstis kaks poissi püsti, ütles et kuule, üks poiss oli vist Arno ja teine oli tema sõber ja siis, et kuule, lööd alle nagu rusikaga kolmnurka, nii kõvasti kui saad. No okei, ta päris seda ei teinud, aga et ta tõi selline väikse näite, andis väikse põksu nagu. Et siis kujutage ette, kui keegi lööb sulle kolmnurka rusikaga, ma ei tea, kes on saanud rusikaga kolmnurka kunagi. Poisid võib-olla koolis, mina sain kunagi ikka. Nalja pärast tegime, et noh, natuke ohtlik on see ka, aga igal juhul hästi vastik tunne tekib selline hing jääb kinni. Võib-olla keegi on kukkunud kuskil jää peal niimoodi täpselt seljaga vastu maal hing jääb kinni. Ja sama tunne on see, Peep Saar ütles, et see kaastunne, millest Jeesus räägib, see on selline tunne, nagu oleks rusikaga kolmnurka saanud täiesti just. See on mingi asi, mis paneb nagu, mis paneb, see on selline valu, see on selline, et see niimoodi liigutab, see ei saa nagu olla nii, et keegi, et las minna, las olla. Et see on mingi asi, mis paneb tegutsema. Ja see on see fookus. Ja mis meil takistab? Mis takistab, et meil läheks see fookus niimoodi paika nendele asjadele, mis on igavased, nendele, et inimesed võiksid tunda Jumalat, et me ise võiksime tunda teda, et inimesed me ümber võiksid kogeda seda vabadust, millest Piibel räägib ja milles meie saame elada. Ja ma arvan, et üks asi, kuidas ma ise seda nimetan, on iseenesest mõistetavuse süsteem meie eludes. Et see on nagu selline asi, et meie elud on nagu mingisuguses rütmis praegu, need on mingisuguses rutiinis ja me oleme mõnes mõttes natuke nagu aheldatud selle külge. Et meie päev näeb välja niimoodi, et me peame ilmselt tööd tegema ja see võtab aega. Meil on mingid teised kohustused, mida me peame tegema ja kui Jumal ütleks midagi,
mis ei sobi sellesse süsteemi, siis me lükkaksime selle kõrvale, sest et see lihtsalt ei sobi siia. Ta ei saa meile öelda midagi, mis meie plaaniga kokku ei lähe. Meil on mingid asjad on iseenesest mõistetavad meie jaoks, mis tegelikult Jumala ei ole meile öelnud. Et me võtame iseenesest mõistetavalt, et ma pean tegema seda, ma pean tegema seda, ma pean tegema seda ja seda ja seda ja seda ja seda. Järelikult mul ei ole eriti aega, et piiblit lugeda, järelikult mul ei ole aega, et midagi muud teha, sest et asjad lihtsalt niimoodi lähevad, niimoodi nad on läinud ja niimoodi nad lähevadki. Ja see, et meil on selline, me olemegi mingis voolus sees, me liigume alati mingis suunas ja asjad lihtsalt lähevadki niimoodi. See tundub nagu paratamatu, mis ma saaks teha, et midagi muuta, et ma ei hakka ju mingi seda ometi tegema, et lõpetan oma, lähen töölt ära või... Aga ma usun, et kõige need tähtsamad, olulisemad asjad, meil oleks vaja need kas või hetkeks seada kahtluse alla. Et kas see, et ma käin seal töökohas näiteks, kas see, et ma elan niimoodi, nagu ma elan igas asjas, kas see on Jumala tahe, kas see on nagu kõige parem variant või ma olen lihtsalt teinud selle mingisuguse olukorra sunnil. Et see oli täpselt see, millest Gordon rääkis eelmisel korral, kui ta ütles, et Abraham tegi samamoodi vahepeal mingi otsuse lihtsalt sellepärast, et tuli nälg ja siis ta läks sealt ära, kuna näljas ei saa ju hakkama. Aga selle ta tegi lihtsalt olukorra sunnil, Jumal ei olnud talle seda. Ja ta läks selles Jumala plaanist välja, ta ei kuulnud enam Jumala häält. Ja ma usun, et samamoodi Jumal tahab, et me igaüks võiksime kuulda tema häält ja et me saaksime kahtluse alla täna need asjad, mida me võtame iseenesest mõistetavalt. Kas need on ikka need asjad, mida me peaksime praegu tegema? Ja samamoodi, kui Gordon tundis järsku, tal oli 20 aasta selline puhkuse, tal oli vanaduse, pensioni ja aja kõik raha olemas põhimõtteliselt 21 aastaks, siis Jumal ütles talle, et anna see raha ära. Ja ta muidugi hakkas vaidlema, ta ei tahtnud seda teha. Ja ta ei pidanudki seda tegema kohe, aga ta aasta aja jooksul vaikselt sai aru, et ta peab seda tegema. Jumal näitas talle, kuhu seda raha panna ja ta oli sellest rahast vaba. Ta ütles, et minul ja Jumal on sama rahakott. et vahepeal ta teeb selle tühjaks, vahepeal ta paneb selle täis ja seda oli temast näha, ta on täiesti vaba sellest rahaasjast. Ta ei sõltu sellest, et ma pean tegema seda, muidu ma siin jään nälga või midagi. Kui Jumal näitab, siis ta teeb. Ja samamoodi, kui meil on ka mingi asi, millest me hoiame kinni, Jumal näitab, et anna see asja ära. Me ei pruugi võib-olla kohe seda visata minema, vaid lihtsalt palveta selle pärast, mõtle, okei, midagi peab muutuma, Jumal on palun aita sellest läbi minna niimoodi, et ma võiksin jõuda sinna, kus ma kuulen Jumal sinu häält ja kus ma saan käia edasi sinu plaanis. Ma arvan, et mõtle praegu lihtsalt niimoodi, kui sul elus ei ole neid asju, mis lihtsalt ise enesest lähevad. Lihtsalt kohustused, lihtsalt vastutused, lihtsalt iseenesest, kui neid asju ei oleks, kui sa oleksid nendest asjadest vaba, mida Jumal siis saaks sul öelda, kuhu ta siis kutsuks sind, mis oleks sinu südame igatsus, mida sa tahaksid teha, et kui Jumal võiks sul öelda ükskõik mida ta võiks sul öelda, sest me selekteerime välja juba, Jumal neid asju sa ei saa öelda, sest neid asju ma ei saa teha, aga mida ta saaks öelda siis, kui sa ei oleks kinni nendes asjades, mida on vaja teha. No näide oleks lihtsalt see, et Jumal ütleb sulle lihtsalt, et sa peaksid rohkem aega võtma piiblit lugedes ja palvetades iga päev. Ja sa ütled, et aga ma ei saa ju, sellepärast, et mul on töö, mul on need kohustused, mul on need asjad, ma ei saa, mul ei jää aega lihtsalt. Ja niimoodi sa eladki edasi, niimoodi lihtsalt aeg läheb edasi ja sa toodki alati seda vabandust Jumalale, et ma ei saa lihtsalt, sest et need asjad ma pean tegema. Ja lihtsalt mõtle, kas sa ikka pead neid asju tegema, sest need asjad on kaduvad. Mul on üks sõber, kes on mulle väga suureks eeskujuks kristlasena ja tema vanemad on olnud sellised, et hästi, tema isa oli selline sõjaväe keegi komandör ja hästi selline austatud mees, väga mõjukas ja väga selline väga kindlameelne, väga selline eesmärgi kindel, et ta paneb enda eesmärgi paika, tal on mingi siht ja ta töötab selle suunas ja ta alati ütles, et see on tal eesmärk ja jõua selleni, et pinguta. Ja tema ema oli selline, kes on filosoofia doktor, oli ja hästi palju luges raamatuid, hästi palju keskendus haridusele kõige sellele, et kogu aeg ennast harida ja siis
see isa on ka surnud ja ema suri nüüd suvel. Ja see sõber ütles, et sel hetkel, kui ema hakkas surema, ta millegi pärast ei saanud hingata enam, ta tundis, et midagi on valesti. Siis ta lihtsalt helistas oma pojale ja ütles, et midagi on valesti, ma ei saa hingata. Ja siis tema poeg, see minu sõber, siis ütles, et rist, ära unusta risti, ära unusta Jeesust. Ja ta pani oma fookus uuesti Jeesusele ja seal ta suri. Ja siis see sõber nagu ütles, et see üks asja kaudu talle nagu sai see uuesti nii selgeks, kuidas tema isa, tal on suured sihid, ta läheb nende poole, ta saavutab. Ja lõpuks ta on surnud, ta on seal haua platsil kuskil ja tema elust ei ole enam midagi alles. Ja see on lihtsalt kadunud. Ja samamoodi tema ema luges raamatuid, haris ennast, tegi kõike seda. Ja lõpuks ta hüüdis välja Jeesuse poole, sest see oli ainuke asi, mis teda kuidagi edasi aitas sealt. Ja ma mõtlen, et mingid asjad on nagu paratamatud, et me peamegi tegelema nende asjade ja nende asjadega. Kus on meie fookus? Kas me hoiame kinni sellest, et mis on igaveselt tähtis? Sest ma usun, et see, millest ette rääkis täna, on nagu hästi oluline. Et me näeksime neid inimesi, kes on meie ümber sellise pilguga, sellise armastusega, nagu Jumal neid armastab. Et meil jätkuks seda pilku nagu nendele, mitte ainult oma asjadele. Me ei saa lihtsalt nagu tuimaks jääda nende inimeste suhtes, kes on meie ümber. Ja üks asi, mis on ka tulnud viimastel pühapäevadel üles, Indrek rääkis sellest siin eelmine kord, kui tema ütlustas, ja on see, et me tihti tunneme, et me ei ole piisavalt head. Ja ma väga pikalt sellel ei peatu. Aga ma natukene jagaksin ühte kirjakohta, mis on mind kõnetanud. See on Kadunud poja loost, Luuka 15. Kadunud poja lugu, siis ilmselt enamik teist teavad seda. See on jutt ühest isast ja kahest pojast, kelle üks poeg on selline rebel, ma ei tea, kuidas seda eesti keeles ilusti öelda, kes on nagu vastuhakkaja, kes ei taha kuulatuda isale ja kes salgab oma isa ja jätab ta maha ja võtab oma varanduse, oma päranduse varem kätte ja läheb, lööb selle laiaks ja elab nii-öelda ohjeldamatult lihtsalt selle esimese variandi järgi, et ta elab jolo, et ükskõik, teen kõike, proovin kõike ja elan nii nagu tahan. Ja üks hetk ta jõuab siis sellesse punkti, kus ta vaatab, et olgu, siit ma ei saa edasi enam minna, ma olen kuskil sigade keskel, ma söön sama toitu, mida sead ja minu isa kojas on isegi sulastel parem seis kui minul siin ja ta läheb isa juurde tagasi. Ja ta parandab meelt, ta ütleb isale, et ma olen pattu teinud taeva vastu ja sinu ees, ma ei ole enam väärt, et mind su pojaks süütaks. Ja isa reaktsioon on siis selline, et tooge kiiresti kõige kallim kuub ja pange talle selga, antke talle sõrmus sõrme ja jalatsid jalga, tooge nuum väsikas tapkese ja söögem ning olgem rõõmsed, sest mu poeg oli surnud ja on jälle saanud elavaks. Ta oli kadunud ja on leitnud. Ja siis see järgmine lause, mis siin on hästi oluline minu arust. Ja nad hakkasid rõõmsasti pidutsema. Et alguses minnes on selline asi, mul on siin ümbert igalt poolt joonitud, aga see koht on jäänud joonimata, sest mulle tundub, et mis siin ikka nii väga sellest rääkida. Aga üks asi, mis mulle sai selgeks, oli see, et kui meie tuleme nagu patu tundmisele, me saame aru, et Jumal, ma ei saa ilma sinut hakkama, mul on vaja sind, mul on vaja saada kindlus sellest, et pärast surma on igaven elu, mul on vaja saada kindlus sellest, et ma olen millegi peale rajatud, mis jääb püsima. Me tuleme Jeesuse juurde, ta võtab meid vastu, ta ei mõista meid hukka. Aga siis see hetk, mida see noorem poeg teeb, sest tema tuleb sinna sellisena, tal on peanorgus, ta ütleb, et isa, ma olen pattu teinud. Ja tal on peanorgus, tal on kogu see süü koorem on tema peal. Ja isa tõstab ta näo üles nii-öelda. Ta ütleb, et tooge see kõige kallim kuub ja kõik need head asjad ja teeme suure peo. Ja nüüd see asi, mis on nagu oluline on see, et see noorem poeg, ta võtab selle vastu, ta laseb endalt selle süükoorma ära võtta ja ta nägu pöördub rõõmseks ja ta hakkab pidutsema. Sest et mulle tundub, et me tihti peale
ei tee seda. Me tuleme küll isa juurde ja ütleme, et ma ei ole väärt, ma olen pattu teinud, ma olen halb ja ma ei ole piisavalt hea ja ma ei saakski ise hakkama. Aga sel hetkel, kui Jumal tahab meid üles tõsta, siis me ei taha tõusta. Me ei taha võtta vastu seda rõõmu, et oh, ma olen vaba, nüüd ma võin pidutseda, nüüd ma võin minna rõõmsalt Jumalaga koos edasi, vaid me tahamegi jääda sinna alla surutuks, et ma ei ole piisavalt väärt ikka ja ta ütleb, et teeme suure peo, siis ah, ei, ma ei taha sinna peole tulla ja ma ei ole väärt ja me jääme nagu tihti paigale sinna paika, sellepärast, et me tunneme, et me oleme patused ja me keskendume nagu oma pattudele, aga mitte sellele, et me oleme päästetud, et meid on üles tõstetud. Ja ma usun, et see on hästi oluline asi, nagu, mida mõista meie tuleviku jaoks kogudusena ka, et ma tahaksin näha, et meie kogudusest tulevad esile need inimesed, kellel on profeti and, kellel on tervendamis and, kellel on tunnetussõna ja kellel on vaimud eristamis annid, kõik need annid, ma igatseks, et need hakkaksid tulema esile, et inimesed tuleksid õpetama, nad tuleksid julgelt jagama Jumala sõna ja lihtsalt teenima, mis iganes annid neil on, aga selleks me peaksime olema valmis, et Jumal tõstab meid ülesse. Et meil on kindel alus, et me ei pea tunma ennast hästi halvasti kogu aeg või hästi patusena kogu aeg, vaid kui me oleme parandanud meelt, kui me oleme toonud need asjad Jumal ette, siis ta tõstab meid ülesse. Ja ma palju enam ei räägi. Üks asi, mis on huvitav, mida võib-olla ei ootaks, et ma ütlen siit kantslist, aga üks praktiline asi, mis on mind hästi palju aidanud, on, mida ma tahan nagu julgustada teid tegema, on keeltes palvetamine. Ma ei tea, kuidas te, mis on teie seesmine reaktsioon selle peale. Aga see, ma ei ole kuulnud, aga et siin räägitakse midagi väga head või väga halba nendest asjadest, aga ma tahaksin tunnistada nagu teile oma elust, et kunagi ma igatsesin seda keeltes rääkimise andi ja siis ma sain selle ja siis ma ei osanud sellega aga midagi peale hakata, et ma nagu vaatsin, et väga tore, siis ma rohkem ei teinud seda. Aga piiblikoolis olles ja nüüd 2 aastat hiljem ka veel ma olen hakanud taipama, mis asi see keeltes rääkimine on, et kui keegi üldse ei ole kuulnud sellest, siis see ongi natuke raske seda niimoodi mõistuslikult ära seletada, see on vaimus palvetamine. Et piibel ütleb selle kohta, et ta ei räägi inimestele, vaid Jumalale, kes palvetab keeltes. Et tema vaim palvetab, aga mõistus on viljatus ja kõlab natukene nagu jaburalt, kui seda kuulata. Aga Paulus ütleb, et kes keeli räägib, see ehitab ise ennast. Ja see on nagu see asi, mida mina teen päevast päeva. Ja ma tunnen, kuidas see kannab mind. Et ma usun, et iga ühele on see ainult antud. Igaüks võib seda palvetada, seda saada ja nagu taotleda seda andi, nagu Paulus õpetab meid taotlema vaimu ande. Ja see on nagu see, mis püsivalt kuidagi hoiab minu sees fookust. See püsivalt hoiab minu sees igatsust. Ma töötan praegust ühes kohas, kus ma olen nagu laos ja ma teen tihti peale midagi üksinda seal. Ja võib-olla üldse mingi raadio mängib kuskil kõrval samal ajal, aga ma seesmiselt väga tihti palvetan keeltes lihtsalt, võib-olla häälega, võib-olla lihtsalt mõtetes. Vahepeal tuleb jälle see Sky Plus ja mingi lugu hakkab mul hoopis peas kummitama, siis ma laulan hoopis seda ka, siis jälle oota, fookus, kus see on. Siis ma hakkan jälle palvetama keeltes. Ja mõtlen, et kui mul ei oleks keelt andi, mida ma palvetaks, ma ei suudaks mingi mitu tundi päevas midagi rääkida, ma saaksid mõtled otsa, mida ma siis peaks ütlema. Aga keeltes ma saan palvetada. Ja mis minu sees toimub, ongi see, et ma kogen seda, kuidas ma ehitan ise ennast selles mõttes, et mu vaim palvetab, mu mõistus on viljatu ja samas kui ma palvetan vaimus, siis minu mõistus läheb ka järjest rohkem selle peale, et ma igatsen Jumalat, ma näen, et see aeg, mis ma siin teen, see on nagu ettevalmistus millegi jaoks, ma näen, et ma pean vaimus kasvama, et ma liigun edasi, et see ei ole lihtsalt nagu rajalt kõrval olemine, vaid ma nagu näen, kuidas see suunab minu fookust kogu aeg. Nii et kui kellelgi on juba see keelt ainult, siis ma soovitan väga julgelt seda praktiseerima ja just selle alusel, et võtta usus vastu see, et see on see, et sa ehitad ise ennast, et sa palvetad vaimus. Ja Paulus ütleb ise samamoodi, et ma tänan Jumalat, et ma räägin keeli rohkem kui teie kõik, ta räägib Korintuse kogudusega, nii et see ei ole mingi asi, mida me peaksime kartma või mida pelgama. Ja 1. Korintuse 14.39 loos ütleb, et taotlege innukalt prohvetlikku kõnelemist ja ärge keelake keelte rääkimist.
aga ja viimane, noh, lihtsalt praktiline nõuanne on lihtsalt see, et kui midagi hakkas teile täna kõrvu, kui tunneb, et Jumal on midagi öelnud, siis lihtsalt palun ärge visake seda minema. Teenistus lõpeb ära, meil on siin kohviku osa kohe keelelgi on siin, minul endal on kohe kooriproov siin edasi ja meil on kohe mingid asjad planeeritud. Kohe järgmine nädal tuleb uuesti peale, kõik läheb täpselt samamoodi edasi. Aga meil on võimalik, meil on vaba tahe, meil on võimalik otsustada. Meil on võimalik minna nende asjadega Jumal ette, meil on võimalik võtta oma abikaasa või oma ma ei tea, oma ema või oma isa või keegi, kellega me koos oleme ja lihtsalt istuda maha ja rääkida sellest, et okei, kus on meie fookus? Kas see on igavestel asjadel või on see läinud kuskile kõrvale? Et seda oleks vaja teha, ma usun, kui me tahame kuidagi liikuda edasi, kui me tahame jõuda selle poole, et me kuuleme Jumal häält ja et me püsime tema plaanis. Palun, et ülistus pänd tuleks ette ja ma arvan, et võib ikka. Kas see ülistus pänd saaks tulla laval juba? Kuuleme siis selle tunnistuse ja siis tõmbame otsad kokku. Ole lahke. Aha, siin oli ka piivel olemas. Nii. Nii, kallid sõbrad, kõigepealt tere. Ja ma ei tea, kuidas ma nüüd räägin. Kas ma räägin niskest ümarat juttu või otsekohest juttu? Mis te arvate ise? Ikka otsekohest juttu. Teate, kallid sõbrad, eks mul on ka vastutus praegu taevaisa palgees. Ka üleval rõdul on natuke inimesi. Ja sellepärast palun tõuseme korraks püsti ja palume Jeesust, sest ma ei ole ju, olen samuti Jeesuse palgees. Kallis Issand Jeesus, ma olen sinu palgees ja ma hüüan sinu nime appi, ma hüüan sinu nime Jeesus appi. Ma hüüan sinu nime appi praegu siin Nõmme laste keskel, Jeesus. Ja sina oled ju Jeesus, mina küll räägin, aga sina tegelikult Jeesus ole see, kes oled oma vaimuga laste südamete sees räägid. Jeesus, ma palun sind. Aamen. Istume, sõbrad. Nii, ma püüan siis otsekoheselt rääkida. Sõbrad, kui me vaatame siit samaselt, noh, nii palju kui mulle tundub, ma näen südamete igatsust. Inimestel on südamete igatsus. See töötab ikka vai? Assu. Südamete igatsus ja kui me vaatame siit samaselt Nõmme palvelast ja üle kogu Eestimaa, mida me näeme? Me näeme seda, et Jumala riik on jäänud ainult sõnadesse. Ja see sama Jumala sõna täie teravusega räägib kõikide vasta. Ühe korraga, tema riik ei ole sõnades ja enne Jumala riik on jäänud ainult sõnadesse. Aga mis on siis Jumala riik? Eks Jumala sõna ütleb, et Jeesus on jätnud enesest eeskuju, et me käiksime tema jälgedes. Kui inimene oma elu tee peal kohtub Jeesusega, siis ta sünnib uuesti ja ta hakkab Jeesust järgima. Ja ta läheb koos Jeesusega edasi oma elu tee peal. Ja ta hakkab mõistma ja nägema, kui meeletult on silmakirjalikust on siin maailmas.
ja seda jagub kõikjale. Aga ta isegi sellele ei pööra enam tähelepanu, vaid ta läheb ikkagi koos Jeesusega edasi oma elutee peal. Aga omas ja kui tarvis, siis ka ta sureb koos Jeesusega. Aga omas südames ja südametunnistuses ta eitab seda meeletud silmakirjalikust, mis on kõikjal maailmas. Et peale surma siis Jeesus näha silmas silma. Jeesus ütleb oma sõnades, ka täna, oma sõna kaudu, käesoleval hetkel. Kes armastab oma elu siin maailmas, see kaotab selle. Ja kes kaotab Jeesuse nime pärast ja arvo evangeeliumi kuulutamise pärast oma elu siin maailmas, vaata, see leiab selle. See on Jeesuse järelkäimise hind. See on tegelikult kõigest loobumise hind. Aga kui inimesed ei ole nõus sellega, sellise hinna maksmisega, või kui inimesed ei ole ka nõus võtma oma risti, iga üks oma risti, et järgida Jeesust päevast päeva, kui nad ei ole nõus sellega, mis siis on? Siis on nii, et inimesed käivad nädalast nädalasse ja kuust kuusse kogudustest, kirikutest, pallemajades. Ja nad läbi segi ise keskis oma vahel üksteisele kuulutavad Jumala riiki sõnades. Ja vaata, see ei olegi Jumala riik sõnades, vaid inimesed teenivad ise ennast sõnades. Oli üks mees, Jumal kutsus mehe oma viinamäele tööle ja see mees läks. Ja ta tegi usinasti tööd, hästi usinasti teed ja läksid niimoodi aastat. Aga oma südames ja südametunnistuses ta teadis kõik saeg, et on palju enamat kui sõnades kuulutada Jumala riiki. Ja siis ta palus Jumalat, et Jumal, miks pärast? Sinu sõna minu elus ei toimi. Aga oli vaikus. Jällegi läksid aastad edasi, aga ta siiski palus ikkagi Jumalat, aga Jumal, miks siiski sinu sõna minu elus ei toimi? Ja siis ühel päeval Jumal näitas talle. Tema pattusid. Ja siis see mees oli nagu väike laps põlvedel ja ta nuttis suure häälega. Kõik oli paika pandud. Ja tal oli väike seltskond tema ümber, kuulajaskond. Ja selle keskel, häbist alandusest hoolimata, ta tunnistas oma eksimisi, oma pattusid. Nüüd teised nähes, mis toimub, mis sünnib. Samas Jumala vaim andis teiste südamete vasta märku ja teised said aru, nende südamed tõusid esile see, tõusid, kuidas nad olid terava keelega üksteist taga rääkinud. Nende salapatud tõusid südame seest esile ja neil hakkas suur vaev ja nad hakkasid üksteise käest andeks paluma. Nad hakkasid üksteisele oma pattus üles tunnistama. Nad läksid ja palusid paljude käest andeks, mis kes oli teinud. See vältas juppa aega. Ühe päevaga midagi elus ei juhtu. Aga nad parandasid kõik meelt. Ja siis ühel päeval tuli ka issanda vaim nende keskel. Ja seal hakkasid aset teidma. Suured, võimsad, vaimsed, väelised sündmused. Jah, ütleb Jumala sõna. Inimesed käies koguduses on üksteise ihuliikmed. Jah, ütleb Jumala sõna. Tunnistage üksteisele oma eksimised ja omad patud. Ja ka paluge
olge palves koos ja paluge Jumala palge ees. Jah, ütleb Jumala sõna, kes teeb tõtt, see tuleb Jumala juurde, et tema teod saaksid avalikuks. Nii ütleb Jumala sõna. Kui nüüd inimene kohtub valgusega, Jeesus ütles, et ma olen maailma valgus, lähen isa juurde, aga nüüd saad olema teie maasool, maailma valgus. Ja Jumal töötab alati läbi inimeste. Ja kui inimene kohtub kuskil valgusega, seal kus Jumal teeb oma tööriista kaudu tööd, siis selle inimese juures, kui ta veel pole elus kohtunud, tema juures tõusevad esile, hakkab häng tehtud pattude pärast, mis ta on elus teinud. Nii suur vaev, mingisugune kohtu ootamine. Ja ta lihtsalt läheb sinna, kus on Issand tegutseb valguses. Ja ta tunnistab häbist ja halandusest hoolimatta, aga ta tunnistab kõik ülesse oma patud. Et Issand, ma olen seda teinud, Issand, ma olen seda mingisugust kõik avalikus ette toob. Ja muidugi ta saab andestuse. Ja kas sellest inimesest saab valgus teistele? See on siis, kui on tegutseb Jumala valgus koguduses. Kui nüüd ei ole valgust koguduses, mis on siis? Siis on nii, et inimesed tulevad kogudusse ja nad tulevad ette altari juurde. Ja nad tulevad altari juurde, nad loevad pattuse inimese palvet. Jah, õige. Kõik on pattu teinud ja Jumala aust ilma. Aga oma pattusid ja pattutegusid nad ülesse ei tunnista. Ja ongi nii, kallis Jeesus, sinu palges. Jumala riik on jäänud sõnadesse ja patt on koguduses. Eestimaal, Jeesus, ma hüüan su nime appi. Sest patuse inimese palvet lugeda, see ei ole mitte midagi. Aga oma pattusid ja pattutegusid tõeliselt üles tunnistada, nii nagu ütleb Jumala sõna, tõeliselt valguse ette tuua, avalikkuse ette tuua, see nõuab alandumist. Aga on ju teada, et inimesed ei taha alanduda. Ja põrkuvadki vasta Jumala sõna. Aga kallid sõbrad, tõuseme veel kord Jeesuse palges püsti. Jeesus näeb kõik. Kallis Jeesus, mina olen see, kes olen näinud lihtsalt, olen rääkija Jeesus. Aga sina, kallis Jeesus, oled ise ju see, kes oled oma rahva laste keskel. Puuduta, kallis Jeesus, oma lambaid, oma sõnaga Jeesus. Sest nad kõik on surematud vaimud, Jeesus. Ma ju näen praegust enda ees surematud vaimus, kes on pisikene haja hetk, mis me siin oleme elus, Jeesus. Aga kallis Jeesus, kui sina ei ehita koda, siis koja ehitajad näevad vaeva ilma aegu, Jeesus. Issand, süüta tuli laste südametesse, Jeesus, seda ma palun. Aamen. Jääme veel seisma ja võtame aega veel ülistuseks. Ma tahan ka lihtsalt koos teiega palvetada veel. Tänu sulle, Jumal, selle teenistuse eest ja selle venna eest, kelle süda põleb sinule, kes käis siin praegu just üles õhutamas Jumala rahvast, et otsida sind ja otsida sinu elu üle oma elu. Palun lihtsalt, et sinu sõna võiks täna saada elavaks meie sees niimoodi, et tulebki jälle uuesti see uus nädal ja tulebki jälle see sama rutiin. Ja ometi me ei taha mitte lihtsalt praegu pühapäeval hoida kuidagi kinni sinust või pööratama pilku sinu poole, vaid minna edasi koos sinuga,
et me võiksime märgata üldsegi enda selle kiire päeva keskel, mis asjad on olulised ja mis saavad kestma. Tänu sulle issand selle koguduse eest, selle eest, et me saame siin koos käia ja et sa ei lase meil, et sa ei ole selline treener, kes jääb meile lihtsalt ütlema, et kõik on hästi ja enam vähem, et läheb küll, vaid ja sa ei ole see, kes mõistab meid hukka, vaid sa oled see, kes tõstab meid üles ja näitab, kuhu edasi minna, mis on järgmine samm. Tänu Jeesus. Amen.
Vaido räägib lühidalt veel järgmisest pühapäevast peost. Korra oli juba sellist juttu, aga järgmine pühapäev me koguduse jõulupuu hommikuse pühapäevase koosoleku ajal ja võtke kaasa sõbrad, see on kõigil avatud, aga see on perekondlik koguduse jõulupuu, veidikene vabamas vormis, on oodata üllatusi, tulge kõik ja võtke veel sõpru kaasa, nii et me laulame koos, me teeme palju huvitavaid asju koos ja meil on ka jõululõuna koos, nii et olete kõik oodatud. Lihtsalt tundsin seda, ma tahan seda öelda, et me oleme hästi ettevaatlikud kindlasti igasuguste sõnumite koha pealt ja tunneme, et võibolla tuleb keegi ette, keda me pole võibolla varem näinud või keegi räägib meile sellist asja, aga mu süda tunnistab, et see sõnum ei olnud sellest inimesest, vaid see tuli Jumalalt. See lihtsalt läbis mind. Võibolla, ma ei tea, kas te tundsite seda, aga minu sees oli nagu see tunne, et ma ei saa panna kõrvu kinni selle koha pealt. See tuli kuskil kõrgemalt. Ja palun, kogudus, ärme sulge oma kõrvu selle eest, sest et ma olen kogenud seda. Kui ma patut tunnistan, siis võin olla vaba. Nii kaua, kui me oleme oma salapattudes, siis me oleme nagu kinnises ruumis, kus me oleme nende pattude keskel ja saatan ründab meid. Aga kui me tunnistame need Jumale ees ja kaas Kristast ees, siis me avame uksed Jumalale, et tema saaks sisse tulla ja võita selle olukorra. Lihtsalt palun, et me teeks need uksed lahti ja laseks selle patu välja oma eludest Jumala abiga. Lihtsalt ärme mine siit ära lihtsalt ja ärme pane seda mõtet kuhugile vaka alla. Lihtsalt elame selles edasi, mõtleme neid mõtteid. Ja lihtsalt kallis isa, me palume. Aita meil olla sõnakuulelikud sinule. Aita meil avada oma südamed sinu ees ja üksteise ees kogudusena. Et me võiksime tunnistada üksteisele oma ülastumised ja võiksime olla vabad sinu ees. Kallis isa, palun õnnista meid, hoia meid, siis lase oma pale paista meie peale, ole meil armuline, siis tõsta oma pale meie üle, anna meile oma rahu. Isa, Poja ja Pühavaimu nimel. Amen. Võtke osa kindlasti ka noorte kohvikust. Seal on maitsvad asjad juba väljas. Õnnistatud pühapäeva kõigile.